warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله مريد الأيام والأعوام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان بشيرا ونذيرا لجميع الأنام. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بنفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العظيم. وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Sidang jamaah Jumat yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan begitu banyak nikmat di dalam kehidupan kita. Terutama iyatu pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, ritellae pappinyameng teppe nennia itau ri Puang Allah Ta'ala. Nassabari iya dua pappinyameng, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mendorong kita untuk datang memenuhi panggilan Allah. Nasaba riasengnge esso Juma, ternyata ri lalenna esso Jumae engka panggilan khusus pole ri Puang Allah Ta'ala untuk idi matturu'e ri Puang Allah Ta'ala. Kega riaseng pangobbina Puang Allah Ta'ala, iyanaritu bangnge ri essona Jumae. Narampengki Puang Allah Ta'ala makkada, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah." E sininna wawang mateppe'e, rekko riparengkalingaiyanni pangobbina Puang Allah Ta'ala ri essona Jumae, fas'au ila dzikrillah. Ya. Nalorokki Puang Allah Ta'ala, naparentaiya Puang Allah Ta'ala untuk bersegera mendatangi panggilan Allah dan berzikir kepada Allah. Jadi, fallebbireng, salah seddi nappunnai fallebbireng essona Jumae, kita ada panggilan khusus di hari Jumat. Iyanaritu bangnge, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hakikinna iritu lella'e bang, samanna Puang Allah Ta'ala iya de'e naulle talle ri lebo'na iyewe lino melalui Bilal, iyarega to makkada muadzin. Dan kita alhamdulillah napitteki Puang Allah Ta'ala untuk mendatangi panggilan Allah itu. Nasaba yakin dan percaya, mega muparo pole ri selessureng selletta. Pappada-padai wattutta untuk pigau riasengnge kasiwiya Juma, tapi masih sibuk mengerjakan pekerjaan dunia. Magi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba de ripitte ri Puang Allah Ta'ala. Kita alhamdulillah mancajiki ata napitte Puang Allah Ta'ala untuk mendatangi panggilan Allah di hari Jumat. Tenriallupai massalawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi simata mancaji uswatun hasanah ri lalenna atuwongetta. Makkeda anre gurutta, yekko riaccinrolaiwi salompena Nabitta, insya Allah salamaki ri duae wanua, iyanaritu wanua lino nennia wanua akhirat. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada seorang tabi'in bernama Abdullah bin Mubarak atau lebih dikenal Ibnul Mubarak. Beliau adalah seorang tabi'in yang mendapatkan gelar Al-Hafiz. Laitellai Al-Hafiz. Tapi gelarnya mendapatkan Al-Hafiz, cennia pakkapala Akorang. Gelar itu dia dapatkan bukan karena menghafal Al-Quran, nayakia napalai haddese'e 100.000 sampai 200.000 hadis. Jadi kalau di masa tabi'in, yekko engka pole ri tabi'ingnge mapalai haddese'e 100.000 lo yase, maka diberikan gelar Al-Hafiz. Na idi makkukkue, terutama di Indonesia, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka matori tella Al-Hafiz, nayakia alhamdulillah pakkapala Akorang. Apakah boleh kita diberikan gelar Al-Hafiz nasaba mega haddese riapala? Iyaro idi ko Indonesia engka ritella Kutubut Tis'ah. Iyaro riasengnge Kutubut Tis'ah, sembilan kitab hadis. Dan hadis yang paling besar, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu Sahih Bukhari. Siaga lise'na haddese Sahih Bukhari? Kurang lebih 7.000. Nomor dua, Sahih Muslim, kurang lebih isinya 5.000, nasaba magai banyak redaksi hadis yang berulang. Maka kalau kita totalkan, jumlahkan iyaro Kutubut Tis'ah, hanya kurang lebih 70.000 hadis. Jadi insya Allah ko Indonesia 70.000 kurang lebih laipake haddese. Magi narempengekki bangsana iye? Sarekkoammengngi baja sangadi engka amma natita pole ri pallawangetta, makalalai batena misalna. Yekko massempajangngi engka kedo-kedona makalalai, aja mojolo tappa-tappa salai. Ya. Nasaba magi, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, barangkali dia sudah membaca hadis, tapi depa tabaca idi. Barangkali dia sudah menemukan hadis yang ratusan ribu lebih itu, idi depa nailolongeng. Ya, itu kanja'na yekko to sipappahang sehingga de gaga mappassala-sala. Ya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana dengan Abdullah bin Mubarak? Suatu hari Abdullah bin Mubarak didatangi oleh sahabatnya. Iyaro sahabatna Abdullah bin Mubarak mattaungenni malasa. Bahkan dalam riwayat disebutkan, mappulo taungenni malasa ero sahabatna Abdullah bin Mubarak, maccenneni kiri kanan, degaga nalolongeng pabburana. Ningngarang sahabatna, "We, engka pale sahabatku laitella Abdullah bin Mubarak." Dia datang kepada sahabatnya, "Eh, sahabatku, akkattaku jokkaiki, meloka kasi, sarekkoammengngi engka talolongeng okko haddese'e, iyarega okko akorangnge, wedding nallalengi kasi iye nasau lasakku he. Apa iye lasakku nasengngi mattaungenni, mappulo taungenni, de namelo sau, maccenne na kiri kanan, de gaga ulolongeng pabburana." Tapi Pangulutta Abdullah bin Mubarak tidak memberikan obat, hanya memberikan amalan. Aga amalan layarengngi, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkada, "Eh, sahabatku, lokka bawanno okko desa sideppena kota Yaman. Di sana ada desa terpencil kekeringan, tikka ikuro. Mapparellu te wai. Lokka bawanno koro untuk buatkan sumur, ebburengngi bujung. Insya Allah yekko tepuni bujungnge, nappa engka nawaita dan kemudian dinikmati oleh penduduk di sana, insya Allah sau iyatu lasamu." Maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian lokkani ro sahabatna ro, Abdullah bin Mubarak. 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, sampai 4 bulan najama. Mebbu bujung. Kelima bulannya, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, singkat kisahnya, engkana hassele'na iyaro nakai bujungnge. Ya, sudah berisi air, kemudian dinikmati oleh penduduk di satu desa di samping kota Yaman. Kemudian jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulan depannya, uleng pengenna, lokka pengeng ko sahabatna Abdullah bin Mubarak. Tapi datang bukan untuk menuntut makkada aga sipabbura, tapi datang untuk mengatakan, "Weh, sahabatku, terima kasih banyak. Nassabari iyo petunjuk talengnga, mammulani marakko uttuku." Karena dalam riwayat disebutkan penyakit sahabatnya ini, saking parahnya penyakitnya sampai-sampai messu ula pole di uttuna. Alhamdulillah, sahabatku, nassabari amalat tarengnga, petunjuk tarengnga, mammulani marakko uttuku. Apa hikmah, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang bisa kita ambil? Yang pertama dari kisah Abdullah bin Mubarak dengan sahabatnya, tentu tadi berkaitan dengan massidekka. Yang pertama, buat satu amalan. Yasengnge amalan, gau-gau mennennungeng, kemudian tidak melihat besar kecilnya. Contoh, engka to pole ri pallawangetta setiap subuh tuli massidekka massumbang ko masjid e 2000. Banyak kita saksikan di sekeliling kita. Itu istiqomah dilaksanakan, maka itu namanya amalan. Tapi yekko bekka cicemmi bawang subuh, onnami bawang subuh e baja pajasi, maka itu tidak disebut dengan amalan, nasaba magai mappettui. Riasengnge amalan, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mannennungeng laifigau. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, barangkali engka ammang nalasa ibolai, kita bisa mengamalkan sebagaimana yang diamalkan oleh sahabatnya Abdullah bin Mubarak. Nah, assidekka. Naikia jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya ko anre gurutta makkedaiwi, iyaro lasatta sibawa iyaro fassidekkai le fasikenna. Iya. Artinya apa, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yekko maladde-ladde lai sedding iyaro lasatta, ifasikenna iyaro passidekkai. Misalna tappa engka pembangunan masjid, tappa idi tuju makkada iya pattuju sammenna, iya pattuju tehele'na. Maka insya Allah, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu suatu amalan yang luar biasa. Depa tu mabbicara appalang, yeko appalanna, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeko tappa jajini iyaro masiji'e, selama napake te mabbere jama, selama napake te makkasiong ri Puang Allah Ta'ala iyaro masiji'e, tuli lolongki appalang. Ritellani amal jariah. Iya, appalang mallari. Amo deni gaga kilino, tette'i mallari appalanna kidi matti ri lalenna kiburutta, yekko reoni pammasena Puang Allah Ta'ala. Magi? Nasaba iyaro semmeng pura sumbangeng, tehele pura sumbangeng, nebbuni te masiji, tuli napake mopi te massempajang, mangaji-ngaji, dan lain sebagainya dalam bentuk ibadah. Jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikmah yang kedua dari kisah Abdullah bin Mubarak dengan sahabatnya ini, ternyata dalam kehidupan kita, kita boleh bertawassul. Yang tadi itu dia bertawassul dengan amal kebaikannya. Dalam riwayat disebutkan, millau doang iyaro nasabana Abdullah bin Mubarak, "Ye Puang, megani kasi kuragaku, sudah banyak amalan saya lakukan, ya Allah. Tawerengnga adising nasabari kasi iya yekko engka decenna ri seseta." Iyaro riasengnge tawassul, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai gambaran yang bisa membuat kita memahami semuanya, riasengnge tawassul, misalna onna subunna, sebelum massempajang subuhki, massempajakki, massempajang sunnaki dua rakang. Kemudian baja sangadi lolongekki musibah atau ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian maccenneni kiri kanan sappo solusinna, tapi depi gala lolongeng solusinna. Maka kita bisa bertawassul, "Ya Allah, puraka massempajang sunna dua rakang ri essona Juma'e. Aja natawereng appalanna kesso limunritta, arenna kasi kolino dengan pertolonganta." Itu yang namanya tawassul. Makkedami anre gurutta, demi nawedding tuli mattawassulki. Ya. Nasaba magi, jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja kamma nacappu ero amalae, cappui appalangnge, ripake bertawassul. Cedde-cedde engka persoalanna mattawassul si, cedde-cedde engka persoalanna mattawassul si, sehingga cappu amalakna. Cappu amala decenna, jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai anre gurutta, ciapi tammakkua nappa ipigau riasengnge tawassul, jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah ada di dalam agama makkada diperbolehkan bertawassul? Diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Rasulullah sendiri menyampaikan kepada sahabatnya dengan menceritakan pemuda yang bersahabat. Tellu massahabat iro pemuda. Pemuda ini pergi menuntut ilmu, tiga bersahabat. Lisui pole mattuntu paddissengeng, bosi loppo. Leppanni maccinongko yawana batu loppoe. Karena hujan semakin deras, jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tamasisengngi ri lalenna iyaro batu atau disebut dengan goa. Pada saat tama di laleng, nasaba maladdai bosie, ada batu, engka batu buang pole yase coppo'na iyaro batue, tattutui babanna goae. Iya. Maka jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, singkatnya lagi, makkedani ro kaminang macoa, "Ai, bangsa tellumpenni moki naseng monro, kue mateki." Nangngeranni adanna Nabitta makkada, "Purani pa, weddikki pale bertawassul sibawa amala decengnge." Maka napidanni ro kaminang maloloe, "Iko kaminang maloloe, engka ammana amala decemmu musedding, appesabbiengko Puang Allah Ta'ala, tawassulkan kepada Allah." Makkedani kaminang maloloe, "Eh Puang, engka nengka sewwa wettu, engka fakkampi bembeku, ada pembantu saya. Tapi suatu hari meloi nasalai bolae untuk pergi merantau. Tapi pada saat itu Puang, depa nasempa lawereng gajinna, natappa medde pole bolae. Jadi iyaro gajinna lawellingangi bembe. Nappa lao piara ro bembe e, Puang. Engkana na lisu iyaro onnangnge mantappeng battukkuro, lao utiwireng manenni ro bembe e, mappulo bembe. E Puang, iko engka decenna ri seseta, taterima kasi iyaro pabbereku ri mantappeng battukku, taukaranga iye babanna goae." Maka terbukalah, bergeserlah batu itu sedikit. Nacoba-cobai depa, nappi ajena wedding messu. Makkedasi, "Iko si nomor dua, engka ammatona amala deceng wedding mappesabbi ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda tu si, "E Puang, Iye tosiro naseng iya engka nengka sewa wettu sipadduaka seddi makkunrai di dalam tempat yang gelap, besar kemungkinan, ya Allah, terjadi kemaksiatan pada saat itu. Tapi karena ada rasa takut, saya yakin bahwa Engkau melihat saya, ya Allah, de najaji upigau'i ro jama-jamangnge. Tidak terjadi kemaksiatan pada saat itu, ya Allah. Kalau Engkau anggap itu adalah sebuah kebaikan, engka decenna ri seseta, Puang, taukareng aye babanna pintue. Maka bergeser lagi batu itu. Yang terakhir, makkeda kaminang macoe, "Eh, Puang, iya tosiro iya engka nengka sewa wettu, melo'ni matinro indokku di tengah malam. Natuji madekka, nasituju toi engkaka ko lantai dua. Sementara air minum berada di lantai bawah. Jadi nonnoka malangi wai indokku, Puang. Pada saat saya sampai di atas, ternyata matinro indokku. Maka air itu, gelas itu saya pegang sampai ibu saya terbangun. Lawakkatenni matteru sampai moto indokku, Puang. Nappa wareng minungi. Eh, Puang, yeko engka deceng ri seseta, Puang, taukaranga iye babanna buai." Maka terbukalah pintu itu, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang dimaksud dengan bertawassul. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'na wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minna wa minhum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ذنوبنا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال في آخر الزمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.